kona-ba ambiente, problema kona-ba inundasaun, problema sira seluk, liuliu kona-ba problema seguransa. Tanba ne'e kalan di'ak ne'e ami konvida Komandante Polísia Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa, iha ona estúdiu imi nian ida-ne'e, ita atu rona took saida mak akontese, ita-nia situasaun seguransa saida mak akontese iha Munisípiu Dili. No mós orsida ita sei ko'alia kona-ba problema sira atuál iha Dili laran, no mós saida loos maka Polísia Munisípiu Dili prepara an atu atua situasaun balu karik mosu iha fulan-fulan sira tuirmai. Obrigadu barak, kalan di'ak ba Komandante, benvindu ba ami-nia estúdiu ida-ne'e. Kalan di'ak ba ita-boot no kalan di'ak ba ouvinte sira hotu. Ya, di'ak, Komandante, isin di'ak? Sin. Saudade di'ak, ita-nia membru sira mós di'ak? Hotu-hotu di'ak. Oke, di'ak. Komandante bele atualiza took situasaun, perfíl atau retratu Komandu Polísia Munisípiu Dili. Ita agora iha forsa rekursu umanu hira, iha fasilidade hira, para ita-nia telespetadór sira bele hatene molok ita avansa ba situasaun seguransa. Faz favor. Di'ak, obrigadu. Komandu Munisípiu Dili, iha membrus ne'ebé mak halo servisu iha Komandu Munisípiu Dili hamutuk 500, maibé husi 500 ne'e ne'e, efetivu loloos para hodi halo servisu maka iha 496, tanba haat seluk moras permanente. I husi 500 ne'e ne'e, ita fahe ba iha eskuadra hamutuk lima, maka hanesan eskuadra Cristo Rei, Dom Aleixo, Vera Cruz, Na'in Feto, ho mós eskuadra polísia Metinaro. Ita mós iha seksaun neen iha Komandu Munisípiu Dili, maka hanesan seksaun administrasaun, seksaun operasaun, seksaun investigasaun, seksaun tránzitu, seksaun forsa rezerva i seksaun justisa ninian. Oke. Husi seksaun sira-ne'e, hotu-hotu halo ida-idak nia knaar, tuir kompeténsia ne'ebé maka define ona iha Lei Orgánika Polísia Nasionál Timor-Leste ninian. Oke. Husi 500 ne'ebé mak iha, iha 90 maka polísia feminina, no mós 410 maka polísia mane. Oke, se ita haree iha eskuadra lima, se la sala, kada eskuadra ne'e nia iha forsa hira, iha pesoál hira? Depende ba iha área nia luan, depende mós ba iha krime, no mós depende mós ba iha membru ne'ebé mak ita iha. Oke. Ita haree, iha eskuadra Dom Aleixo, nia ho membru hamutuk 90 resin, tanba ninia área ne'e ne'e luan, depois krime maioria ne'e ne'e akontese iha eskuadra Dom Aleixo. Oke. Agora, iha eskuadra lima ne'ebé mak iha ne'e ne'e, só Metinaro maka ninia membru menus, hanesan ho númeru hamutuk 18. Metinaro nia númeru ki'ik liu, tanba parese nia populasaun menus, nia volume kazu mós parese menus. Sin, tanba iha kompara eskuadra lima ne'e, só Metinaro mak ninia kazu krime ne'e mínimu liu duké eskuadra sira seluk. Oke. I fasilidade saida mak komandu atribui ba sira? Sin. Ya. Fasilidade, kada eskuadra sira iha transporte, tantu kareta ho motór, mezmu ke kondisaun ne'ebé maka ladún estavel para hodi halo servisu, maibé ita iha transporte, kareta ho motór iha kada eskuadra para atu nune'e sira bele hala'o servisu. Oke. Ita fila fali ba pesoál, por ezemplu, iha Dom Aleixo, ema 90, ne'e sei fahe tan ba unidade ki'ik, por ezemplu, sira mós iha tránzitu, mós iha Tránzitu ita konsentra iha munisípiu Dili. Tránzitu iha munisípiu Dili. Só ke iha eskuadra, sira iha ofisiál polísia suku, depois sira mós fahe ba iha ekipa patroli ninian, depois tanba ita hatene katak iha ne'ebá iha problema diferente, entaun husi ekipa patroli ne'e ne'e, sira hodi fahe kada ekipa ne'e ne'e ema na'in hira. Para atu nune'e ita halo ita-nia servisu ne'e ne'e durante 24 horas. Oke. I kada suku iha ofisiál polísia suku? Sin, ita iha ofisiál polísia suku, kada suku iha ida, maibé ita hanoin katak ba futuru ne'e ne'e, iha eskuadra hanesan Dom Aleixo ne'e, kada suku ida ita bele koloka polísia rua ka tolu. Tanba? Tanba ita haree kona-ba krime ne'e barak. Oke, oke. Pois, ita mós iha ne'ebá iha postu. Hanesan iha Dom Aleixo ne'e ita iha postu hanesan Surikmas, postu Maluana, postu Timor Plaza, pois postu Madohi, sira-ne'e halo servisu 24 horas, hodi atende nesesidade iha bairru ka iha área ne'ebá. Oke. Kuandu iha insidente ruma ka situasaun ruma, kuandu sira bele responde, sira responde kedas, maibé kuandu hanesan envolvimentu ema ne'e barak liu la relevante, forsa ne'ebé mak sira iha, entaun sira komunika kedas ba eskuadra ninian, para atu nune'e haruka patrulha, para atu nune'e bele responde. Patrulha. Patrulha ne'e mós la kahur ho polísia husi unidade seluk? Iha eskuadra sira iha patrulha mesak ona. Mesak ona. Maibé wainhira sira atende problema ruma, mak sira-nia forsa la sufisiente, oke, sira tenke kontaktu ba iha sentru operasaun munisípiu ninian, oke, para atu nune'e ita hatun ita-nia forsa rezerva. Rezerva. Entaun, iha sentru operasaun munisípiu, iha tiha ona ema preparadu? Sin, ema preparadu para atu nune'e bele apoiu sira. Oke, kada patrulha kalan ne'e ema pesoál hira? Sin. Ya. Hanesan eskuadra Dom Aleixo, tanba ninia ema ne'e sufisiente, ya, entaun sira iha ekipa ida mais de seis até oito pessoas, ne'e kada ekipa. Ya. Entaun ita iha ne'ebá, ita iha ekipa rua mak tama kalan ka loron. Entaun sira-nia rekursu ne'e sufisiente para atu nune'e bele atende. Tanba ita atende iha Dom Aleixo dala ruma, sira kuandu ekipa ida de'it labele. Tanba iha problema dala ruma mosu iha Maluana, dala ruma mosu fila fali iha Bairru Pité, dala ruma mosu fila fali iha Surikmas nian, sira tenke bá atende. Entaun ita ekipa de'it, ita labele responde. Tanba ne'e maka iha ekipa rua. Pois, ekipa rua ne'e iha loron ekipa rua, kalan mós ekipa rua. Kalan mós hanesan ne'e hotu. Oke. Pois iha mós ita-nia investigasaun iha Dom Aleixo ne'e 24 horas para atu nune'e kuandu hanesan iha krime ruma ne'ebé mak akontese, sira parte investigasaun akompaña kedas hodi halo prosesu. Oke. Kada ekipa nia shift servisu ne'e oras hira? Hanesan mós servisu-na'in sira seluk iha funsionáriu públiku hanesan ne'e? Difisil atu nune'e ita ezekuta ka ita implementa ida 8 horas de tempu ba funsionáriu ida ka iha ba polísia, tanba ita-nia servisu ne'e barak liu. I ita mós hetan atensaun másimu husi governu kona-ba ida-ne'e ninian. Oke. Entaun, sira ne'ebé mak servisu iha administrasaun, sira bele halo servisu iha oras 8. Oras 8, sin. Ya. Maibé sira nafatin iha tempu kalan, ita komandu, ita iha planu ida para atu nune'e hodi halo pasa revista, hodi halo patroli la'o ain. Oke. Entaun husi ekipa sira be servisu administrasaun ne'e hodi apoiu. Servisu envolve. Hodi apoiu fali husi parte eskuadra sira-nian. Oke. Se hanesan ne'e signifika katak komandu tenke prepara rekursu di'ak ba sira, tanba dala ruma tempu bele liu tiha oras 8 nia laran. Por ezemplu, iha fatin toba ka lae, iha dapur ida para sira bele prepara ai-han ka lae? Se ita temi kona-ba dapur ne'e espesífiku liu ona. Ita haree Dom Aleixo nia kondisaun eskuadra, sira-nia kondisaun ne'e, ita dehan tempu udan ne'e, sin, difisil para atu nune'e sira halo servisu. Ya. I dala ruma ita koloka ita-nia membru sira iha perigu nia laran, tanba bee nalihun, depois eletrisidade la'o hela, entaun bele fó ameasa ka perigu ba iha sira-nia vida. Entaun ita haree se eskuadra de'it maka eskuadra iha Dom Aleixo la favoravel, entaun halo nu'usá mak ita hanoin to'o dapur. Agora ita haree fila fali ba iha eskuadra balu mós, naran eskuadra, mas uza hela komandu munisípiu nian tanba sira seidauk iha eskuadra permanente ba sira. Hanesan eskuadra Vera Cruz. Sira uza fasilidade iha munisípiu ninian tanba seidauk iha rai, seidauk iha mós fatin ida para atu nune'e bele halo servisu. Se, por ezemplu, fila fali ba eskuadra ida ne'ebé agora iha komandu, ne'e la prejudika atendimentu? Por ezemplu, populasaun sira kuandu tama iha ne'ebá, sira la hatene fatin loloos eskuadra mak ne'ebé, ida komandu loloos mak ida ne'ebé? Loos, ida-ne'e mós sai hanesan konsekuénsia ida tanba só fatin ida mak ita iha. Sin. Mas ita-nia komunidade sira balu kuandu bá ne'e mak husu, ita-nia iha portaun, iha kaza de guarda ne'e, ita iha forsa rezerva, sira bele informa, esplika, kedas ba iha ita-nia komunidade sira, para atu nune'e sira bele hatene. Depois iha ne'ebá sira balu ne'ebé mak hanesan komunidade sira ne'ebé iha área Dom, iha Vera Cruz ne'e sira hatene tiha ona fatin ne'e. Só ke hanesan ema matan foun, ema la hatene atu bá refere ba ne'ebé. Ne'ebé dala ruma sira komunika mai ita-nia parte database ka sentru operasaun munisípiu ninian, depois maka ita dirije ka orienta sira ba iha eskuadra ne'e. Se ita temi kondisaun ida ohin ne'e, ohin ita temi kona-ba Dom Aleixo. Eskuadra sira seluk mós kondisaun hanesan Dom Aleixo? Eskuadra sira seluk hanesan ohin ha'u temi ida Vera Cruz nian, eskuadra la iha, uza ita-nia fasilidade. Eskuadra Cristo Rei uza hela edifísiu eis-Indonézia, pertanian, agrikultura Indonézia nian. Kuandu tempu udan ne'e ne'e iha laran bee nakonu hotu. Tanba kalen ne'e ne'e dora kona, entaun kondisaun sira-ne'e ne'e la di'ak. Agora eskuadra Metinaro mak eskuadra ne'ebé maka harii iha 2008 ka 2009 se la sala. Maibé ninia espasu ne'e la sufisiente para atu nune'e ita koloka ita-nian 16 pessoas ne'e, 18 pessoas ne'e ne'e. Se kondisaun, ba, ita haree eskuadra lima ne'e, kuaze kondisaun hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ita bele dehan prejudika ka lae servisu operasionál administrasaun ou lojístika, tanba kondisaun fatin de'it mak la iha. Ho espasu ne'ebé mak iha, ita bele jere para atu nune'e bele halo servisu. Tanba ita-nia misaun ida importante liu ne'e mak hodi atende ita-nia komunidade sira. Ne'ebé ida, mezmu ke ita-nia kondisaun hanesan ne'e, mas ida-ne'e la sai hanesan obstákulu ida para atu nune'e ita labele atende ita-nia komunidade. Mas kuandu sai iha tempu udan, sira rasik mós sira haree hela kondisaun. Kuandu bee naliun hela, entaun sira rasik labele tama para atu nune'e bele hato'o keixa ruma. Oke. Iha kondisaun ruma ne'ebé, por ezemplu, tanba de'it kondisaun hanesan ne'e, polísia lakon dokumentu balu ou labele atende populasaun sira ne'ebé mai hato'o keixa tanba de'it iha kondisaun ruma iha eskuadra sira. Sin, balu la'ós dehan surat-tahan de'it mak aat, la'ós dokumentu de'it mak aat, maibé fasilidade seluk mós aat, hanesan komputadór ka UPS sira-ne'e, sira-ne'e bee hoban aat hotu, ne'e ita hatene inundasaun ida dia 4 de abril ne'e, ne'e impaktu ba iha fatin hotu, i ita Komandu Munisípiu Dili, ita mós lakon sasán lubuk ida, balu hanesan dokumentu sira ohin ita temi, depois kadeira, meza, ho tan hanesan materiál hanesan IT ninian ne'e. I kondisaun ida hanesan ne'e, Komandu Munisípiu Dili sempre hato'o ba Komandu Jerál, por ezemplu, para bele tama netik iha Planu Orsamentu Jerál Estadu tinan ida-ne'e, tinan oin hanesan ne'e. Sin, kondisaun sira-ne'e Komandu Jerál hatene muito bem. Maibé sira mós labele halo milagre. Tanba orsamentu ne'ebé maka koloka ba iha PNTL ne'e dala ruma sufisiente de'it ba para atu atende nesesidade sira seluk. Entaun ita mós labele obriga. Tanba kondisaun ita-nian ne'e sira hatene. Maibé polísia? Ita nafatin aprezenta katak ita presiza kondisaun eskuadra ida ne'ebé maka favoravel para atu nune'e ita-nia ema servisu. Ohin ita ko'alia kona-ba eskuadra, mas Komandu Munisípiu rasik Dili ninian ne'e mós ita seidauk iha fatin ida ke própriu para atu nune'e bele halo servisu. Mas ita dehan ida ne'ebé mak iha ne'e ne'e sufisiente para ita bele halo servisu, só ke hanesan ninia kondisaun ne'e ne'e ladún di'ak. I ita mós relata ona ba iha komandu para atu nune'e bele tau atensaun kuandu hanesan iha konstrusaun foun ba iha futuru ne'e tenke konsidera Komandu Munisípiu Dili ho mós eskuadra sira ohin temi ne'e. Iha momentu ruma, membru sira, por ezemplu, enkontru komandu mai depois protesta. Tanba saida mak to'o agora ita-nia kondisaun fatin hanesan ne'e de'it, halo ami labele servisu di'ak, la iha seguransa ba ami, por ezemplu, ya. Sira ko'alia, mas tanba la'ós sira ko'alia, ha'u rasik bá vizita sira, bá haree kondisaun, maibé ha'u esplika ba sira, ida-ne'e la'ós surat-tahan ida dolar ida ka dolar rua para atu nune'e ita bele tahan hamutuk osan ita bele sosa, mas ida-ne'e ita halo uma. I ne'e knaar Estadu ninian, responsabilidade Estadu ninian para atu nune'e hadi'a ka prepara fatin ida ke dignu para ita halo servisu. Maibé ita mós labele ezije demais ba Estadu tanba ita-nia kondisaun sira hatene. Só ke hein de'it bainhira mak atu implementa. Ya. Maibé se ita haree husi realidade Dili kan tama iha kapitál Timor-Leste. Tuir loos, polísia parese ke iha konsiente katak loloos ne'e munisípiu Dili tenke di'ak liu komandu sira seluk. Loos, tuir loos hanesan ne'e. Oke. Mas luta la'o nafatin. Ita servisu ita-nian tenke la'o nafatin, tanba ita parte seguransa ne'e, ita-nia ezijénsia ne'e, krime ne'e akontese 24 horas tempu ne'e, depois ita-nia komunidade presiza nafatin polísia nia prezensa 24 horas tempu nia laran. Ne'ebé ita labele rende, mezmu ke ita-nia kondisaun ho fasilidade limita. Ya. Di'ak. Molok ha'u avansa, ha'u hakarak konfirma lai, ohin ita dehan ema na'in-tolu, se la sala, iha moras permanente. Moras saida, para ita-nia telespetadór sira bele. Sin. Ya. Balu moras stroke, balu nia liman bele book an, maibé nia ain labele book an, balu iha kursi roda, balu moras komplikasi, entaun ita labele obriga ba para atu nune'e sira mai halo servisu. Mas informasaun ne'e relatóriu ita hato'o hotu ba iha Komandu Jerál ona, i hatene, i parte klínika PNTL nian, sira mós iha ona informasaun, para atu nune'e hodi tau atensaun ba iha ita-nia membru sira-ne'e. Maske nune'e nia direitu tomak kontinua hetan husi komandu, ya. Sira-nia direitu hanesan saláriu, osan fulan-fulan, sira simu nafatin. Só ke hanesan subsídiu sira seluk, hanesan alimentasaun, sira la iha direitu para atu hetan, tanba alimentasaun ne'e só fó ba iha ema hirak ne'ebé maka hala'o hela servisu iha loron ne'ebá. Oke. Komandante, iha ka lae husi Komandu Polísia Dili halo pemecatan ba membru sira? Sin. Ita haree kona-ba iha regulamentu disiplinár nian ka kompeténsia ne'ebé maka fó mai ho komandante munisípiu, hotu-hotu, komandante munisípiu hotu-hotu la iha kompeténsia para atu nune'e halo demisaun ka pemecatan ba iha membru ida. Ida-ne'e mós kompeténsia ba iha Sua Exelénsia Komandante Jerál nian, maibé liuhusi enkontru ka desizaun husi Konsellu Superiór. Depois, husi Konsellu Superiór nia desizaun mós sei aprezenta fila fali ba iha Ministériu do Interiór. Depois iha ne'ebá maka foin deside, maibé kompeténsia komandante munisípiu ninian, to'o de'it iha ida fó hanesan sansaun disiplinár nian, hanesan fó aplika multa ka, ou fó sansaun loron 30 ka, ne'e kompeténsia ita-nian. Maibé, kuandu liuhusi ida-ne'e, la'ós kompeténsia ita-nian, ne'e ita tenke hato'o ba iha Komandu Jerál, liu ba Sua Exelénsia Komandante Jerál, para atu nune'e bele hatene i deside. Maibé, tuir lista ne'ebé iha, iha ka lae ema balun ne'ebé hetan tiha ona? Ne'e tinan hira ba kotuk ne'e, ya, iha membru balun ne'ebé maka hetan demisaun. Tanba balu dala ruma abandona servisu ne'e, iha tempu, iha períodu ida ke naruk. Ya. Oke. Ya. Ita bá to'o kona-ba atendimentu ba kazu-kazu sira iha suku sira. Populasaun sira dala barak kestiona kona-ba polísia sempre atraza halo atendimentu iha fatin-fatin. Komandante bele esplika took nia kauza saida loos? Sin. Hanesan ha'u dehan, kona-ba iha rekursus umanus, no mós fasilidade, sai mós hanesan fatores ida ne'ebé maka fó ninia implikasaun ba iha atendimentu ita-nia polísia sira iha terrenu. Por ezemplu, hanesan iha problema akontese iha fatin tolu ka fatin haat, maibé ita-nia patrulha ne'e atende hela ida seidauk hotu. Entaun ita tenke, ida seluk ne'e ita tenke husu ajuda fila fali ba iha sentru base ka Komandu Jerál, para atu nune'e hodi hatún fila fali parte sira seluk hanesan unidade espesiál para atu nune'e bele apoiu ita. Pois, iha parte balu mós dala ruma ita-nia kondisaun transporte dala ruma mós tuan i ita sei dudu mak foin moris para atu nune'e ita bele bá atende. Mas iha fulan hirak nia laran ne'e, situasaun ne'e ita ladún enfrenta. Só ke hanesan iha parte tránzitu ninian, maka ita sei nafatin hetan komentáriu negativu husi ita-nian komunidade sira, tanba dala ruma asidente tráfiku ne'e akontese iha fatin tolu, fatin haat, maibé ita-nia ekipa be bá atende ne'e ida de'it, tanba ninia transporte ne'e ida de'it. Entaun ita labele atende sira-ne'e iha fatin, iha dala ida. Entaun ita tenke fahe bá atende uluk tiha ida, informasaun seluk katak iha asidente tráfiku iha fatin seluk ruma, sira tenke hein lai, depois sira remata tiha maka Bá atende fali. Maibé, iha fatin balu dala ruma ita orienta uluk ita-nia patroli husi eskuadra sira bá asegura tiha, hafoin ita orienta tránzitu para atu nune'e bele bá responde. Se ita fahe territóriu Komandu Munisípiu Dili, eskuadra ne'ebé mak tama liña mean, eskuadra ne'ebé mak liña verde. Ita haree ba kazu. Ita bele hatete katak eskuadra sira iha munisípiu Dili ne'e ne'e, só Metinaro maka nia ladún iha problema. Maibé, Dom Aleixo númeru 1, Vera Cruz númeru 2, Cristo Rei númeru 3, ba Na'in Feto númeru 4 ne'e ne'e, sira ne'e ne'e iha ida-idak nia área risku. Ne'ebé ita-nia parte eskuadra, komandante eskuadra sira hatene, ita-nia patroli sira hatene, ne'ebé ita sempre movimenta ne'e ne'e, ita tau prioridade liu mak ba fatin sira mak ita konsidera hanesan sempre mosu problema. Se ita bele kategoria mós, kazu saida mak barak liu iha munisípiu Dili? Sin. Iha munisípiu Dili, esperiénsia ba iha fulan kotuk, iha fulan Jullu ninian, ita rejista insidente ka krime hamutuk 142. Husi númeru 142 ne'e ne'e, maioria akontese iha eskuadra Dom Aleixo, ho númeru kazu hamutuk 60. Pois, husi 142 ne'e ne'e, maioria kazu maka ofensa ba integridade fízika simples, artigu 145 ninian, ne'ebé maka barak liu. I tuir fila fali maka kazu violasaun doméstika ninian maka hamutuk 14, ne'e ba iha fulan Jullu ninian. Maibé, husi sira-ne'e hotu ita-nia parte investigasaun, tanba iha eskuadra hotu iha ona ita-nia investigadór sira, sira atende ho di'ak. Oke. Ita temi fulan Jullu, se ita halo komparasaun karik, fulan sira antes, se ita haree husi númeru 142, fulan sira antes, Juñu, Maiu, Abríl, Marsu, mós atinje númeru hanesan? Ya. Iha munisípiu Dili, ita la haree katak númeru ne'e tun, maibé númeru ne'e ne'e dala ruma mantein, dala ruma sa'e. Hanesan daudaun iha fulan Juñu ninian, nia iha 140, maibé iha fulan Jullu, 142. Oke. Sa'e kazu rua. Sa'e kazu rua. Maibé ita la bele hatete katak dehan nia tenke lakon tanba krime ne'e mosu tanba problema sosiál. Dala ruma balu la iha hahán, balu dala ruma influénsia hosi alkohol, balu dala ruma envolve an iha grupu sira, balu dala ruma tanba dezenvolvimentu be teknolojia agora maka'as ne'e, Facebook, ho sira-ne'e, dala ruma ida-ne'e fó kontribuisaun ba krime ne'ebé akontese, liuliu iha munisípiu Dili nian. Oke. Maibé maioria husi kazu sira-ne'e polísia konsege atua ho di'ak. Sin. Ita atua ho di'ak, i ita mós bolu hanesan daudaun iha fulan Jullu ninian ne'e, ita bolu ema hamutuk 34, para atu nune'e ita bele halo identifikasaun. Por ezemplu, hanesan sira envolve iha kazu ruma, pois ita bá sira halai tiha, mas ita-nia parte informasaun buka tuir hetan katak, oh, ida-ne'e mak halo problema. Entaun ita bolu mai para hodi halo identifikasaun. Intensaun ita-nian ne'e para atu nune'e hodi hamate be korrente krime iha fatin ne'ebé, tanba ne'e maka ita bolu mai para hodi halo identifikasaun. Maibé, iha situasaun balu mós ita tun bá hetan diretamente autór sira, entaun ita kaptura kedas, sin. Ne'ebé iha fulan Jullu ninian ne'e ita kaptura suspeitu hamutuk 27, ne'ebé maka mai ita hodi halo prosesu. I barak, nia prosesu investigasaun ne'e barak mak lori ba Ministériu Públiku no to'o tribunál ou iha mós balu ke rezolve de'it família iha polísia ou mós bele iha tribunál hakotu prosesu? Kazu, hanesan kazu krime públiku, ne'e kompeténsia polísia nian la iha para atu nune'e bele rezolve. Ne'e hakarak ka lakohi, tenke bá iha Ministériu Públiku, bá tribunál para atu nune'e bele deside. Dala ruma sira mosu tiha insidente ka mosu tiha problema, sira mak hato'o tiha keixa ba iha polísia, polísia prosesa tiha, depois hanesan aban fila fali sira mai hatete dehan, tanba ami rezolve ona, entaun ami husu para atu nune'e dada fila fali kazu ne'e ne'e, husu para atu taka. Ne'e ita esplika ba sira katak ne'e la'ós kompeténsia polísia nian para atu deside hodi taka, maibé tanba ita-boot hato'o ona keixa, ita prosesu la'o, depois ita-boot sira ba iha Ministériu Públiku, ba tribunál, depois ita-boot esplika ba iha juís sira, esplika ba doutór sira ne'ebá, katak ita-boot sira rezolve ona, para atu nune'e sira bele toma medida, mas la'ós kompeténsia polísia nian para atu nune'e bele hapara. I kazu hanesan DV ka domestic violence nian, barak mós dala ruma inan-feton sira hato'o tiha keixa, depois sira husu para atu nune'e dada fila fali. Ita esplika situasaun ba sira. Ne'e kazu krime públiku. Oh, krime públiku. Ita tenke nafatin prosesa, maibé ninia katuas ona, ita bolu fó atensaun ba, dehan ida-ne'e krime, ita tenke prosesa, mas la'ós dehan ba uma ne'e ne'e, kontinua fila fali halo tan problema, lae. Husu para atu nune'e nafatin iha uma laran ne'e tenke rona malu, kria armonia para atu nune'e evita problema. Oke, signifika la iha kazu ida ke polísia hapara nia prosesu ba Ministériu Públiku no tribunál. Mas hanesan kazu krime semi públiku nian ne'e, ita bele, kuandu sira husu, ita bele informa sira tanba ne'e bazeia ba ninia keixa. Entaun nia hatete dehan halo koi para atu nune'e bele, saida, ya, ne'e haruka fila fali ba iha sira-nia fatin. Ne'ebé hanesan ita-nia OPS sira, mós sira mós labele atu rezolve problema ida iha suku, tanba kuandu krime ne'ebé maka temi ona hanesan krime públiku nian ne'e, sira tenke refere mai iha eskuadra para atu nune'e parte investigasaun hodi prosesu. Komandante bele temi took, ita tanba kategoria krime públiku mak ida, kazu ida oinsá nian? Hanesan daudaun ohin hatemi ida kazu violasaun doméstika ne'e ne'e. Violasaun doméstika ida. Ne'e ne'e, uluk ne'e ne'e semi públiku, mas agora ne'e krime públiku ne'e. Ne'e ita tenke prosesu ba iha tribunál. Agora, dala ruma hanesan ida agresaun fízika agravadu ninian, ka nasaun ida kona-ba simples ninian, ne'e mós ita tenke prosesu tanba depende ba iha akontesimentu terrenu, mós depende ba iha vítima ne'e rasik. Maibé ita-nian atendimentu, parte investigadór sira atende ho di'ak, só ke dala ruma mós ita-nian kondisaun hanesan ha'u dehan ne'e dala ruma komputadór iha eskuadra sira mós limita. Entaun, kuandu hanesan ema babarak mós dala ruma sira sei atende tiha lai balu, depois mak foin bá fila fali balu. Ya, ita ohin temi kona-ba kazu violénsia doméstika tanba dala barak ita-nia populasaun sira kestiona polísia tanba sira mak ida-ne'e kazu bikan tarutu iha uma laran mós polísia tenke lori investiga, ita hakarak hapara mós polísia lakohi, tuir loos ne'e kazu uma laran. Mas afinál, tanba ne'e muda tiha ona husi semi públiku ba kazu krime públiku. Sin. Oke. Se buat seluk kona-ba jestaun seguransa em jerál iha munisípiu Dili. Agora komandu konsentra ba jestaun saida, iha área saida? Sin. Iha komandu munisípiu Dili, ita iha vizaun ida 21-26 ninian, servisu hamutuk garante Dili sai fatin seguru ba ema hotu. Ne'e iha prioridade lima, mak ida hanesan prevensaun ba iha krime ninian, depois vizibilidade no envolvimentu, haforsa lei no mós profisionalizmu ninian. Agora, ida prevensaun krime ninian, mas daudaun, agora daudaun ne'e ita haree ita-nia parte polísia sira halo patrulha la'o ain ka, patrulha ho kareta ka, atu nune'e bele evita ka prevene ema atu halo krime. Krime, ya. Pois ita haree mós kalan ka dala ruma ita-nia parte polísia halo pasa revista, parte tránzitu nian, apoiu husi eskuadra sira ka forsa rezerva halo pasa revista ba iha transporte, liuliu ba iha dokumentus, asesórius, maibé ita mós haree kona-ba iha arma branka ninian. Ida-ne'e parte ida para hodi prevene krime. Prevene krime. I ita haree mós katak dadeer-saan, ka lokraik ne'e prezensa polísia nian iha dalan públiku ne'e barak. Ne'e hodi hatudu prezensa ka vizibilidade no envolvimentu polísia ninian. Maioria sira ne'ebé hamriik iha dalan ne'e ne'e, sira ne'e OPS sira. Ita dala ruma husi parte señór xefe de suku sira dehan OPS tuir loos halo servisu suku, mas tanba saida mak bá halo fali servisu dalan. Entaun ita esplika ba sira, tuku 7 ne'e ne'e, sede suku sira seidauk loke, xefe suku sira seidauk bá tan. Entaun ita uza tempu ida be iha suku sira seidauk halo servisu ne'e ne'e, ita uza uluk tempu ne'ebá para koloka tiha ita-nia pesoál OPS sira iha estrada para hodi garante katak oan sira, alin sira ne'ebé mak bá eskola ka, inan-aman sira ne'ebé mak bá servisu, sira halo movimentu livre ba iha sira-nia fatin servisu ka bá eskola, depois maka ita-nia OPS sira retira fali husi ne'ebá, bá halo fali servisu suku. Maibé ita-nia la'ós de'it OPS sira mesak de'it. Ita-nia parte administrasaun mós ita koloka hamriik iha estrada, molok tama ba iha servisu iha ofisina ne'e tanba ita hatene katak ita tuku 8 sira-ne'e, ita seidauk halo atendimentu ba iha ita-nia komunidade tanba dala ruma balu seidauk mai hato'o servisu ruma. Entaun ita koloka uluk sira hamriik tiha lai iha dalan. I ita-nia forsa rezerva, ida-ne'e mak tuir loos nia rezerva, para hodi atende iha problema ruma, maibé ita mós uza sira para atu nune'e hodi halo servisu ida-ne'e tanba ita hatete katak, ita hanoin katak di'ak liu ita prevene krime, di'ak liu duké ita mosu problema, ita bá responde. Ya, tanba ita haree duni iha fulan sira ikus ita haree dadeer-saan tuku 7 ita liu estrada ita haree ema hamriik kruzamentu sira-ne'e la'ós polísia, husi polísia tránzitu, karik ida-ne'e mak programa husi ohin komandante dehan ne'e, komesa tuku 7 to'o tuku 8 de'it, oras ida de'it. Sin, tuku 7 to'o tuku 8 liu minutu 15. Tanba ita hatene katak dala ruma, ita-nia ema boot sira dala ruma balu halo viajen dook, entaun dala ruma tuku 8 sira seidauk to'o iha fatin servisu mós, ita-nia prezensa, ita fó liu 8:15, hafoin, sira foin bá fila fali iha suku, bá fila fali fatin seluk para halo servisu. Mas labele haluha katak iha Dili ne'e fatin turizmu ne'e barak. Sin, sin. Hanesan daudaun, pois fatin sira hanesan ita-nia komunidade sira, joven sira halo ezersísiu mós barak. Hanesan daudaun Tasi-Ibun, Tasi-Ibun sira-ne'e ne'e, sira sempre halo ezersísiu ka halo atividade be desportu iha ne'ebá. Entaun ita-nia patrulha sira ita koloka iha ne'ebá. Dadeer-saan, mezmu ke dala ruma balu ho kareta movimentu, maibé balu ita koloka hamriik iha ne'ebá para hodi observa katak ema sei halo atividade ne'e ne'e livre i la iha intimidasaun ka la iha grupu seluk ruma ne'ebé mak bá impede fila fali sira. Uluk ne'e ne'e iha, wainhira ita-nia komunidade halo ezersísiu dadeer tuku 5 ne'e ne'e, iha ema balu provoka, ema balu bá halo, balu ataka. Ataka iha ne'ebá, maibé ho ita-nia prezensa ida agora ne'e ne'e, ita implementa ita-nia vizaun 2021, 2026 ninian ne'e ne'e, ita haree to'o agora ita la simu keixa ruma kona-ba iha sira halo ezersísiu dadeer ninian. Ya. I se komandante, tanba sira mak vizibilidade ida hanesan ohin, dadeer tuku 7 to'o tuku 8 liu minutu 15, depois la kontinua de'it durante loron tomak para parese bele halo asegura fatin sira-ne'e ho di'ak liután. Sin. Ita haree katak dehan se sira kontinua iha ne'ebá iha loron tomak, pois ida be atividade suku ninian sira labele halo fila fali. Ita bele troka ho polísia seluk la'ós polísia suku. Ne'e tanba ita-nia rekursu ne'e la to'o. Ita-nia rekursu ne'e la to'o. Se ita-nia rekursu mak to'o, ita koloka kedas iha ne'ebá. Maibé labele haluha katak ita-nia postu permanente sira nafatin iha ne'ebá. Iha Dili laran ita iha postu permanente tránzitu ninian ne'e ne'e, iha 14, ne'ebé mak ita-nia polísia tránzitu sira ita koloka permanente iha ne'ebá. Depois iha postu balu tanba tránzitu nia ema la to'o, entaun ita koloka apoiu husi eskuadra sira para atu nune'e hodi koloka iha fatin ne'ebá. Hanesan daudaun iha postu ida iha rotunda Meti-Aut ninian ne'e ne'e. Ne'e tuir loos postu tránzitu ninian, mas ita koloka ita-nia parte patrulha husi Cristo Rei mak bá asegura ne'ebá, bá halo servisu ne'ebá. Depois iha tan postu tránzitu ida ba iha Bebonuk ninian. Ne'e mós ita koloka ita-nia parte patrulha husi Dom Aleixo ninian bá okupa fatin ne'ebá. Para atu nune'e karik hanesan iha problema ruma, ita-nia komunidade sira haree polísia ne'ebé, sira bele bá informa polísia, para atu nune'e polísia kontaktu ba iha komandu hodi hatún rekursu para hodi apoiu responde. Oke. Maibé repete tan dala ida kona-ba ida vizibilidade ohin, tuku 7 to'o tuku 8, depois tenke kontinua. Komandu polísia iha hanoin atu se karik rekursu bele ita kontinua standby iha sudah, iha diskusaun kona-ba ne'e mós. Ita hakarak para atu nune'e ida-ne'e bele, mas ha'u haree ida-ne'e sei difisil, tanba iha fatin sira ne'ebá ne'e ne'e dala ruma tempu ne'ebé maka ema tama ba servisu hotu ona, fatin sira livre ona. Entaun labele standby permanente iha ne'ebá. Entre tuku 9 to'o tuku 11. Ne'e sira bá halo, sira tama servisu ne'e, fatin sira bá livre ona, entaun ida-ne'e ita labele okupa fila fali. Ita haree fila fali fatin seluk ruma ne'ebé mak dala ruma mosu problema. Tanba oras be mosu problema ne'e, iha ita-nia ne'e, nia la hanesan. Fatin mós la hanesan. Entaun ita retira husi ne'ebá, tanba ita identifika fatin be sempre mosu problema iha ne'ebé. Entaun ita bá halo fali movimentu iha ne'ebá. Para atu hodi prevene krime. Sira ne'e, mais ou menus vantajen saida mak ita konsege hetan iha durante oras hira nia laran, tuku 7 to'o tuku 15. Ninia vantajen maka ne'e, ita hetan komentáriu katak estudante sira, sira halo movimentu husi uma ba to'o eskola ne'e livre. La iha impedimentu ruma. Depois ita-nia inan-aman sira bá servisu, mós sira la'o livre tanba iha ne'ebá la fatin ne'e asegura. Asegura. Ida-ne'e, depois ida tan maka ne'e, wainhira sira haree polísia, sira sente katak dehan seguru, sira hodi halo movimentu. Entaun ida-ne'e hatudu ita-nia prezensa, para atu nune'e ita-nia komunidade sente livre, atu nune'e hodi halo atividade. Atividade, oke, di'ak. Ita avansa tan kona-ba kazu estudante ataka malu iha Becora, depois polísia atua i ikus mai polísia mak hetan sai fali vítima ba kazu ida-ne'e. Komandante bele atualiza took prosesu to'o iha ne'ebé tiha ona? Loos duni. Depois de insidente ida-ne'ebá, ita-nia parte patrulla, iha insidente iha ataka malu entre Eskola 5 de Maio ho mós 12 de Novembro ninian ne'e, ita-nia parte patrulla Cristo Rei rona informasaun, ha'u kedas patrulla bá iha ne'ebá. Maibé wainhira ita-nia patrulla to'o iha ne'ebá, ita-nia xefe ekipa ne'e hetan hasoru kedas ho tuda husi estudante sira balu iha fatin ne'ebá. Entaun ekipa patrulla kontaktu fila fali mai iha ita-nia parte patrulla Cristo Rei, depois mai tan iha Delta Base, ita haruka tan ita patrulla husi eskuadra sira ne'ebé mak besik, eskuadra Cristo Rei rasik, eskuadra Na'in Feto, Vera Cruz, i Dom Aleixo rasik mós to'o iha ne'ebá, para atu nune'e bele apoiu. I la'ós de'it ita Komandu Munisípiu Dili de'it, maibé ita mós iha unidade espesiál da polísia ne'ebé maka sira mós preparadu kualkér oras, wainhira komandu husu, sira bele bá apoiu kedas. Iha tempu ne'ebá, ita-nia parte patrulla ho mós apoiu husi unidade espesiál ne'e kaptura kedas estudante lubuk ida bá iha ne'ebá, hamutuk kuaze 31 ka 30 e tal pessoas sira hanesan ne'e. Depois ita lori mai prosesu entrega parte investigasaun Cristo Rei ninian, ajuda husi investigasaun Komandu Munisípiu ninian, hodi halo prosesu i aprezenta ba iha Ministériu Públiku. I ninia rezultadu hatudu katak husi 31 pessoas ne'e, sira halo aprezentasaun periódika, kada semana ida dala ida ba iha parte polísia, eskuadra polísia. Ita identifika katak motivu loloos husi estudante sira tuda malu ne'e, tanba buat ida hanesan odi malu ne'e. Dala ruma iha fulan hira ba kotuk, iha tinan hira ba kotuk ne'e sira tuda malu, akontese problema ona. Entaun ida-ne'e, mezmu ke polísia kaer prosesu, mezmu ke husi eskola sira foti medida, fó sansaun disiplinár iha eskola ninian ka, bolu inan-aman sira, maibé ida-ne'e sei nafatin akontese. Ne'e tanba sira odi malu ida ne'ebé maka naruk. I mós sira mai ho sira-nia background, ho sira-nia grupu organizasaun ne'ebé mak diferente. Entaun, husi grupu organizasaun ne'ebé mak diferente ne'e, sira hada'et lori malu tama to'o eskola. Entaun, iha ne'ebá kria fila fali problema entre eskola, iha eskola ne'e rasik i ho fali eskola sira seluk. Sin. Sin, iha kazu antes tanba sira odi malu. Entaun, ita identifika katak ita presiza koloka ita-nia ofisiál polísia balu ba halo servisu permanente iha eskola ne'ebá. Ita identifika hanesan eskola ida iha área Cristo Rei ninian, eskola rua ohin ne'e, depois hanesan iha mós área Vera Cruz ninian, iha eskola Cristal ninian, depois iha área na'in-feto nian mós iha eskola ida ne'ebá, depois iha Dom Aleixo nian mós iha eskola sira mós sempre mosu problema ne'e, ita identifika ona. Oke. Ita hanoin para atu nune'e ita bele koloka ita-nia pesoál polísia permanente ne'ebá para atu nune'e servisu hamutuk ho profesór sira, profesora sira atu nune'e hodi asegura fatin ne'ebá. Oke. Husi kazu ne'e, na'in hira mak bele kontinua nia prosesu to'o Ministériu Públiku ou ba tribunál? Ya. Ohin hatemi iha 31 ne'e, sira na'in 31 ne'e, aprezenta hotu ba iha ne'ebá, oke, ba iha Ministériu Públiku, depois ninia desizaun ne'e katak sira aprezentasaun periódika. Periódika de'it. Iha, la termina katak bainhira mak remata, bainhira remata, maibé semana ida dala ida, depois hein fila fali, dala ruma sei bolu sira para kontinua prosesu julgamentu ninian. Oke. Oinsá polísia rekupera fali situasaun iha eskola ne'ebá? Karik iha tempu kuandu polísia mós marka prezensa ona iha área ne'e. Karik mós iha ona enkontru ho diretór eskola sira atu bele, oinsá bele buka dalan para kazu hanesan ne'e labele akontese tan. Sin, ya. Ita-nia komandante eskuadra sira, sira-ne'e proativu tebes. Oke. Molok mosu problema mós, sira sempre hasoru malu ho diretór eskola sira. Oke. I ita-nian iha Komandu Munisípiu Dili, iha ekipa polísia komunitáriu, ya, ne'ebé mak sempre halo atividade sensibilizasaun ba iha eskola sira. Oke. Ekipa ne'e ne'e kompostu husi parte tránzitu ninian, husi parte investigasaun ninian, ho mós ita-nian polísia komunitáriu rasik. Sira ba eskola hodi esplika parte tránzitu ninian, hodi sensibiliza kona-ba Dekretu-Lei númeru 6/2003 ninian, Kódigu Estrada ninian, ya. Depois parte investigasaun ninian, sira esplika kona-ba iha Kódigu Penál ninian, no mós kona-ba iha krime sira ne'ebé maka sempre mosu iha Komandu Munisípiu Dili ninian. Ya. I ita mós sensibiliza kona-ba ita-nia vizaun PNTL Munisípiu Dili ninian, 2021-26 nian ne'ebé maka iha tau ne'ebá ne'e, ita servisu hamutuk garante Dili sai fatin seguru ba ema hotu. Oke. Entaun signifika katak atu garante Dili sai fatin seguru ne'e la'ós dehan depende ba polísia de'it, ya, maibé presiza kontribuisaun, presiza apoiu husi ema hotu ninian, oke, inklui mós estudante sira. Oke. I ba oin, programa saida mak importante tan ba Komandu Polísia atu bele sensibiliza estudante sira iha eskola hotu iha Dili? Sin, ya. Ita-nia programa ida polísia vizita ba kampus, polísia iha vizita tinan kampus, kotuk, oke, ita hala'o tiha ona. Ne'e ba universidade de'it? Ba universidade sira, oke, ita hala'o tiha, ita hakarak atu kontinua fila fali ida-ne'e. Oke. Depois ita-nia programa ida maka polísia vizita ba eskola. Oke. Ida-ne'e mak ohin ha'u temi. Oke. Só ke iha períodu ida agora daudaun ne'e ne'e, estudante sira atende ezame. Entaun, oke, wainhira ita bá koordena ho diretór eskola sira, sira hatete dehan depois de ezame remata, depois ita bele implementa. Tanba ita-nia programa ida-ne'e, la'ós ita bá obriga de'it sira, sin, maibé ita husu ba sira, kuandu sira nia estudante sira prontu, entaun ita bele hala'o ida-ne'e. Oke, maibé polísia nafatin iha kompromisu atu kontinua programa ne'e tanba iha nia benefísiu. Sin, iha ninia benefísiu maka ne'e. Ita ne'e hakarak ka lakohi prosesu kriminál nian, kuandu krime ruma la'o nafatin, maibé ita mós tenke iha dalan ruma para atu nune'e hodi eduka nafatin ita-nia komunidade sira, tanba dala ruma balu la hatene. Entaun, liuhusi ida sensibiliza ka ita enkontru sira ne'e ne'e, di'ak ida para atu nune'e ita sensibiliza, ka ita fahe informasaun ba sira. Mas iha parte suku ida-idak, ita iha ona OPS sira, OPS sira organiza mós enkontru iha sira-nia suku rasik, para hodi sensibiliza, komunidade sira. Ho komunidade sira, hodi hato'o informasaun sira-ne'e. I ida-ne'e lidera ka dirije diretamente hosi ita-nia komandante eskuadra sira. Ita hatene katak dehan iha ita-nia munisípiu Dili ne'e ne'e, iha dala ruma problema balu kuandu mosu ne'e ne'e, sempre envolve ka temi naran balu husi grupu arte marsiais ida-ne'e, balu husi arte marsiais ne'ebá. Entaun, komandante eskuadra sira, OPS sira, sira halo mós enkontru iha nivel bairru ninian, suku ninian, halibur ita-nia alin sira, juventude sira ne'ebé mak envolve an iha grupu hirak ne'e para atu nune'e ita sensibiliza informasaun i ita mós hodi ko'alia hamutuk ho sira. I hanesan eskuadra Dona Aleixo iha semana kotuk ne'e ne'e, sira organiza limpeza jerál ne'ebé maka envolve ita-nia alin sira husi grupu arte marsiais, grupu arte rituais ne'ebé maka iha área Dona Aleixo ninian, hodi halo limpeza. Ne'e parte ida ita-nia estratéjia para atu nune'e halo sira hamutuk. Para atu nune'e bele evita ka minimiza problema. Ne'e mós, polísia mós bele besik liu sira, bele koñese di'ak liu sira atu iha armonia ba relasaun. Loos. Komandante, ita mós hatene katak eskola sira, inan-aman sira preokupa ho estudante sira ne'ebé dala ruma iha oras aprendizajen prezensiál iha aula, sira sai ba diu tesik estrada sira ou ba fatin supermerkadu sira. Se halo sala uluk, iha ona regulamentu ida, se halo sala, ou polítika ida husi Komandu Polísia, ou polítika husi Komandu Polísia Nasionál, atu kontrola estudante sira iha estrada, no mós iha fatin públiku sira, liuliu iha momentu oras eskola nian. Sin, agora ida-ne'e ita implementa hela, ita implementa hela, kuandu hanesan oras eskola mak ita haree balu tuur iha eskola oin, ita patroli liu ba ne'e, husu dehan, oh, halo saida. Hanesan foin daudauk ezame ne'e, iha eskola ida iha Motael nian ne'ebá, estudante ne'e la tama. Entaun ita bolu nia, ita husu dehan, ó-nia problema saida mak ema seluk ezame, iha tempu ezame nian, ó iha liur. Entaun nia sai hela, entaun ita lori nia ba aprezenta ba iha diretór eskola, katak ita-nia estudante ne'e iha tempu ezame ka eskola nian, mas nia la iha laran, iha liur. Entaun husu para tau atensaun. Ita-nia programa ida-ne'e, ita nafatin tau iha ita-nia prioridade, ita-nia patroli sira movimenta para atu nune'e informa. I karik hanesan eskola sai tiha ona, mas ita haree sira balu hanesan grupu-grupu hela ne'e, ita-nia patroli sira informa sira dehan ne'e oras sai, tenke fila ba uma, labele halimar fila fali iha eskola, tanba dala ruma imi-nia inan-aman buka imi. I balu mós dala ruma iha hela eskola, tanba dala ruma iha atividade estra ruma, hanesan desportu ninian ka, ou kursu seluk ruma ka, tanba ne'e sira iha eskola. Oke. Kontrolu ohin mós iha fatin sentru supermerkadu sira, por ezemplu, Timor Plaza ou iha merkadu ou fatin sira ne'ebé bele atrai estudante sira tama ba iha momentu eskola nian. Sin, iha fatin supermerkadu sira hanesan Timor Plaza, ida-ne'e ita-nia postu ida iha ne'ebá. Mas dala ruma balu hanesan atu ba pasiar de'it ha'u la haree iha ne'ebá. Mas dala ruma kala ida rua iha ne'ebá, maibé tanba sira mós hetan ona orientasaun husi eskola, katak wainhira tama iha fatin sira hanesan ne'e tenke troka tiha lai, labele uza farda, labele hatais farda ba iha fatin sira ne'ebá. Tanba ita-nia patroli sira ne'ebá, kuandu hetan mós ita sei informa. Dehan, ita-boot abandona hela sira eskola ka, ita-boot nia intensaun iha ne'e, hodi halo saida. Oke, Komandante, ida ikus ha'u hakarak husu kona-ba oinsá ita-nia karakter populasaun sira iha Dili, komunidade sira iha Dili, bainhira iha kazu maioria ativu hato'o keixa ou sira rezolve tuir sira-nia maneira rasik? Ha'u haree balu komprende ona ka balu koopera ona para atu nune'e kuandu iha problema ruma sira tenke informa ba iha polísia ka hato'o keixa ba iha polísia. Ita haree númeru kazu DV ne'e sa'e. Ne'e la'ós dehan tanba de'it krime ne'e, DV ne'e mak sa'e, maibé sira mós iha nia fiar katak dehan krime ida be la'en baku feen ka ne'e, bele feen baku la'en. Feen baku la'en ka ne'e, la'ós dehan buat baibain ne'ebé, maibé ita tenke informa ka keixa ba iha polísia. Entaun balu iha ona informasaun ne'e, entaun sira hato'o keixa ba iha ita-nia polísia. Oke, ne'e signifika katak númeru keixa kuandu sa'e, ita signifika númeru konsiénsia ita-nia populasaun sira atu hato'o problema ne'e, ita bele dehan di'ak ka? Sin, ida-ne'e parte ida, ida-ne'e parte ida, maibé dala ruma vida moris loroloron ninian mak obriga be mosu problema, entaun mosu problema tenke bá hato'o keixa ba polísia. Hanesan hatete ne'e, iha balu dala ruma bá iha ne'ebá ne'e tanba nia la'en lanu, depois baku feen. Depois balu dala ruma ninia la'en bá atu servisu, fila bá, han la tasak, nia joga hela bingo. Entaun la'en baku. Depois balu dala ruma iha ne'ebá, hamutuk hela, depois Facebook, ka kontaktu hela fila fali ema seluk ruma. Tanba dala ruma iha deskonfia malu iha ne'ebá, entaun ida-ne'e mosu problema. Oke, signifika kazu-kazu sira, maibé ita hatene katak dala ruma iha komunidade sira dehan hanesan ne'e, nusá mak tenke keixa ba polísia. Ne'e kazu iha uma laran, tanba sá mak tenke keixa ba polísia. Ida-ne'e la keixa ba polísia, mas polísia kuandu hatene, ema ruma fó keixa ba polísia, ke polísia rona, polísia bá, polísia kaer nafatin prosesu. Tanba ne'e la bazeia ba keixa. Ne'e ita tenke prosesu krime públiku. Oke, rona, por ezemplu, baku malu uma laran, ou duni malu iha estrada, ema seluk mak keixa ne'e, polísia iha devér atu atua. Sin, ema seluk mak keixa ka polísia haree, polísia deskonfia buat ruma mós, polísia tenke tama bá haree. Oke. Signifika populasaun sira labele dúvida, bainhira iha problema bele fó-hatene ba polísia. Komandante, ita atu besik hotu ona, ita fó netik mensajen jerál ba ita-nia komunidade sira atu bele kontinua mantein seguransa hanesan ne'e to'o fulan-fulan sira tuirmai. Ha'u-nia mensajen ba iha ita-nia komunidade sira liuliu iha kapitál Dili ninian, ita hatene katak PNTL hamutuk 500 ne'e ne'e la sufisiente para atu hodi atende ita-boot sira ida por ida. Komandu Munisípiu Dili, ita iha vizaun ida katak servisu hamutuk garante Dili sai fatin seguru ba ema hotu. Entaun labele depende de'it ba iha polísia 500 ne'e ne'e, maibé ita presiza ema hotu nia apoiu, ita presiza ema hotu nia kontribuisaun para atu nune'e ita hodi garante Dili sai fatin seguru ba ema hotu. Se Dili seguru, ema seluk mai investe, seguransa di'ak, ema mai investe, i ekonomia bele la'o di'ak. Oke. Mas kuandu seguransa la di'ak, labarik sira labele bá eskola, ekonomia rai-laran mós la dezenvolve, entaun ninia konsekuénsia ne'e ne'e ba iha nasaun. Oke. Tanba ne'e mak fó mensajen ba komunidade sira hotu, di'ak liu evita an, labele envolve an iha grupu sira ne'ebé mak dala ruma sempre kria problema, i nafatin konsidera fó informasaun ba polísia antes, atu nune'e polísia marka prezensa antes hodi prevene krime, duké mosu tiha krime, mak ita-boot sira informa polísia para atu nune'e polísia bá atua. Oke. Di'ak, ita mós bele fó netik mensajen ba ita-nia membru polísia sira iha munisípiu Dili. Ba ha'u-nia membru sira, servisu ita-nian ne'e ne'e todan, servisu ne'e maka'as, maibé tanba ita hetan fiar, ka iha Konstituisaun garante ba para atu nune'e ita halo servisu ida-ne'e, husu para atu nune'e nafatin halo ita-nia servisu, ita-boot sira kole, maibé ita-boot sira sakrifísiu mak ida-ne'e. Wainhira ita-nia komunidade sira sente hakmatek, ida-ne'e mak ita foin bele sente hanesan puas. Maibé, kuandu hanesan komunidade sira mak sempre mosu problema, ne'e mezmu ita esforsu, mas ita seidauk hetan rezultadu ne'ebé mak pozitivu. Di'ak, entaun obrigadu barak ba Komandante Polísia Munisípiu Dili, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu kuaze oras ida nia laran. Iha informasaun barak efetivu tebetebes ne'ebé Komandante hato'o tiha ona ba ita, liuliu kona-ba situasaun jerál seguransa iha Dili, oinsá polísia bele jere sira-nia atividade loroloron maski iha problema kona-ba menus rekursu, no mós menus fasilidade, no mós saida loos mak polísia husu ba ita, hanesan sidadaun iha kapitál Dili atu koopera ho polísia hodi halo Dili sai fatin ida hakmatek. La'ós ba ita de'it, maibé ba mós bainaka sira karik vizita Dili, sira hatene katak Dili maka odamatan ba Timor-Leste, seguru, i sira sei iha ninia oin katak se Dili seguru signifika Timor-Leste tomak parese seguru. Programa ita-nia ohin kalan remata ona iha ne'e. Ita sei hasoru malu fila fali iha programa aban kalan ho tópiku diferente. Nafatin husi estúdiu mini Televizaun Edukasaun Timor iha Bebora, Dili, Timor-Leste. Lori ekipa ne'ebé prodús programa kalan ida-ne'e hato'o deskulpa karik iha buat ruma ladún kona ita-boot sira-nia laran. Adeus.